šukuri Allaheso blagodat, Allaheso šukaripe, Allaheso milost upro pe robija. Se naj i sreća i baht, sar te phena, naj ane čhavre, te ovel o manuš but čhavre, te ovel o manuš but pare, te ovel o manuš bare čhera, te ovel o manuš lačhe šeja. I sreća thaj baht, but džene roden la pi pogrešno adresa. Roden la. Sa adžive but manuš roden i te aven bahtale, te čhiven korkore pe srećno ja bahtale, roden kaj, roden pe adresa kaj si pogrešno, roden sa kaj kola buča anglo kaj džindam, te na ponovi. I kaj si pogrešno adresa, ko manđol o manuš te osetil baht thaj sreća, onda mora te ovel o ilo bahtalo thaj srećno. Te ovel. Sose kana si o ilo bahtalo thaj srećno, okolina andre, kova manuš na si ništa te na ovel le. Katar kava dunjaluko, ov si andre bahtalo thaj srećno. Dikhan si but manuš, si milionera. Ama si len duhovno problem. Si len dušako problemi. Subhanallah. E o manuš, Allah tebareke ve teala ćerda insana katari phuv. Stvorisada. E, o telo si katari phuv stvorime. O telo insanoso si formirime, stvorime, ćerdo, e Ademeso alejhi selam, amare dadeso, telo katari phuv. I o insano, manga te phena, oleso poreklo avela katari phuv. Avela. I lese valjani e telose, znači, telose valjani phuv. I phuv, valjani lese so pi phuv te živini, valjani i phuv, olatar te hal, te pijel, oj bijani. O telo rodela odova. A dok i duša na avela tari phuv, duša avela upral. I duša valjani lake kova so i upre. Valjani la ko Allah subhanahu ve teala. Dikhen o tikne čhave maksimija. I mukhela len o dad hem i daj, kobor mukhela len hem džana negde. On tane tužno. Sa ote okolo lende, uzo lende, phral, phenja, ama našti te smirini pe. Sose? Rodela pe daja hem pe dade. Rodela. I duša tani pana počoroli, pana potužno, keda čhela bizo Devel. Keda čhela bizo Allah. Keda na pindžari pe Allahe. Našti te ćerela bahtali, ja srećno daja duša, kale dunjalukoha, thaj šukaripe so postojini kala dunjaluko. Našti te smirine te ćere bahtali duša šejenca, koj radela će šeja, marke šeja. Nit našti te ćere i duša bahtali, te ovel le džepe phar delove. Nit našti te ćere i duša, sa kala buča o telo uživinena olen. Ano šeja o telo uživinena, osetini slast. Ano šužo vorda o telo, ano šužo ležaj o telo, trupi, osetini slast. Ama i duša na osetini slast. I duša valjani lake o Allah subhanahu ve teala. Se oj avela taro Allah subhanahu ve teala. Džanen o Ademe alejhi selam, keda Allah dželle ve ala stvorinđa le, stvorinđa oleso telo, trupi, posle so ćerđa, phurdlja o Allah subhanahu ve teala duša, ruh, ano leste. Phurdlja. Da bi te ovel džudo Adem alejhi selam. I duša, znači, valjani lake ko? O Allah dželle ve ala. I ako manglam kaj te ava bahtale, onda mora te roda i baht ko ki ispravno adresa. Na ki pogrešno adresa. Se te rodlam na ki pogrešno adresa, nikad na ka arakhal. Ka džal o životo, kana čhel o životo, kana čhel, i onda ka našali o manuš kava životo, kava šukaripa kate, ka našali o kava šukaripa so džačarin, i na kraj doresel te arakhi i baht te usrećini, ja te bahtari piri duša, te osetini, te ovel razdragano, veselo, andre ani duša. Se nane, phenava palem, phenava. I baht ola ko than ko ilo, ko kalbi. Ked ote o kalbi bahtalo hem srećno, onda o telo hural le sar mange. Hure nesave šeja mange, te pharavde šeja, purane šeja urave. I čhib, ja muj, ja želudac. Dele so mange, hem te na hala, te na pila. Hem te na hala, hem te na pila. Ja dele samo bilo habe. A nane niso problem. Sose, olesi duša tani radosno. Oleso ilo tano radosno. Sose, se pindžari okole, pindžari okole kas valjani te pindžari. Pindžari okole, rodla i bah po ispravno than. Na rodla te bahtaćeri piro telo, piro želudac. Nego rodla te bahtaćeri so? Piri duša, piro ilo, piro kalbi. I ako manga te ova te rodela bahtale, avdive. Se phralalen, o manuš, keda osetini i bah ko kalbi, bahtalo tano, znači, srećno, veselo. Sar te phena, ko ilo, ki duša. Olese nane kriza. Sose phena nane kriza? So god te dolel le, odoja bah, odoja sreća olesi, oj tani sebepi, taro sebepi savo so dela le imidija, sar te phena, nada, te naslonini pe ko Allahi subhanahu wa ta'ala, da sa ka završini pe, inšallah, ma sekiri. Lokja ka jav. A o jekh savo nane ole odova ko ilo, a ov samo ka phadžari pe vas, hem ka phurdel, hem ka phenel, dikh kas so te ćera, kas te puča. Hem ka dolel le da jekh problem da te daš. O rešenje tano, sar sa e buča ko Allah subhanahu wa ta'ala. Allahese vasta. Ano Allahese subhanahu wa ta'ala vasta. I odolese amen valjani te roda sreća, bah, smirenost, uteh, olakšenje, ločipa ko životo, ano din Allahese subhanahu wa ta'ala. Kaja i adresa. O, jest. Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, i Aiša radijallahu anha prenosini amen, hem najphare te dine lese ko život. So oj džanla, i romni e romese hem najpaše amal. Sa so, nane o manuš kasa te ćerel lafi. Javer. Ćerela pe romnjaja lafi. I olatar kobor god te mange te garave, našti te garave. Mora te iklola, sose, i phen, sarinenge amenge desinđa pe. Đelem avrijal nešto, nekasa dolinđa amen, neko holanđa amen, keda lama de, so ulo. Odma, znači, pendžari tu koristi za nešto, na jan tu do aman, so valjani te ove. Odma džanel. I lafi, mora te cidel lafi, i kali to lafi so ulo, mora te mothel. I phenela i Aiša radijallahu anha, hem maj phare kedine pejgamberese sallallahu alejhi ve sellem. Hem najphare kedine lese. Ov rodla uteh, rodla pomoć, te durjavi odova pharipa. Te durjavi odoja tuga, odova žalost pestar. Kaj? Ko namazi, namazea. Klaningja namazi. Ikislo anglo Allahi. Rodla Allahestar, molingja Allahe subhanehu ve teala, te ločari lese o Allah subhanehu ve teala. Te ločari. Odolese me phenava hem ma hem tume. Bi namazeso, bi imaneso, nane spas. Akana angleder se te avav kate ki džamija. Vallahi, phralalen. I phrala avdive sabale pisinaja me ađahar ko dova Messenger nešto pučela. I keda luma akana tari buti ćhere, dikhava bičhalđa ko Messenger, vičini. Telefoni, oleso. Phral ki Švedska, kate beše. I keda vičini, počmi te rove. Selam alejkum, alejkum selam, ko kvaš, hem počmi te rove. Phral amaro, musliman. I phenela, jedva, phenav, činđum te na rovav. Phenav, sabri, phenav, so ulo, phenav, na ulo nešto te, na, vallahi, phenav, palinela ma e but. Ama nažalost, odova phral nasvajlo. Odova phral ine aktivno ki džamija. Odova phral ine manuš savo, oleso ćher ine i džamija. Subhanallah. Phenela, palini ma i džamija but. Na, našti te džal ki džamija, ađahar olesi buti, te našti. Nasvalo, nasvalo. I rovela. Sose rovela? Džamijake. O dujto sose rovela? Rovela e phralenge. Em džane so phenela ma? Vallahi, subhanallah, phenđa ma te rova hem. Phenđa, vallahi, billahi, tallahi, Nane, phenda, dženeto bizo namazi. I ađahari, tačno. Bizo namazi nane dženeto. Tiro namazi tuke pomoć te ustrećini tu akate, te čhol tuće bah. Dikhan o verniko, sar i nane so klaninaja akate. Me jum sigurno, me osetijum odova, ama sigurno jum em tumen da osetinđen odova. Hine amen problemi, isi amen dunjaluko akava, mora te ovel tu problemi, našti akate, bizo problemi našti. O Allah ćerđa ađahari priroda akate dunjalukosi te ovel problemi e manuša, iskušenja. Sose, o dženeto tano sa iskušenja, problemenca, telašenca, gajle, ađahar isi o dženeto, te izdržinđan. Te izdržinđan ko imani, ko paćajba, rodinđan taro Allahi pomoć, klaninđan namazina, iranđan tu duma e džamijake, hem e islamese, inšallah, ka rese ka khuven o dženeto. Ađahari o dženeti. I vakerel te phena da amen, e manuša, preko iskušenja, Allah tebareke ve teala čistinja. Preko iskušenja, Allah tebareke ve teala loćari. Sar? Sar i nane amen problemi. I ked khuđan te klanine o namaz. Klaninđan o namaz. Khuđan problemenca, telašenca, ki godi. Ked završinđan o namazi, selameha, hem uštilan taro odova than te dža tuke, osetinđan o olakšenje, taj o pomoć taro Allah subhanehu ve teala. O verniko mora kava te osetini. Sose, kava i lafi e pejgambereso sallallahu alejhi ve sellem. Svako ko isi le iskrenost taro piro namazi, čare naj te na osetini akava. I ađahar amen verujina ki akava čvrsto so vaćerđa o pejgamberi, i tačno, i me jum sigurno, me osetinđum odova, hem tumen sa me pala kate osetinđen odova. Osetinđen olakšenje, angleder o namazi, problemija so oslabinđe tu. Sar te phena taro problemija, hem dikhan ked banđola nešto taro paripa, ked čhivea but paripa, ađahar ćerđe tu. Ama palo odova namazi. Dinđa tu Allah so zoralipa. Dinđa tu Allah so nada zorali. Dinđa tu Allah so da ma sikirin tuse ka ovel šukar ka. Angleder o namazi ine tuke phare odova problemi. Ama palo namazi so, ine tu nada da so, okej, kaja buti ka završini pe, inšallah. Ma te čhiva ma i gajla. Katar avela kava pomoć? Taro Allah subhanehu ve teala. I odolese me phral, te manglam te ova srećno akate. Hem te manglam te ova srećno, ked na ka koristini e manušese niko, ni i daj, i daj ka našel taro po evladi. O dad ka našel taro po evladi, o dive ked ka iklova anglo Allah. Te manglam te koristini amenge odova dive ked na ka ovel pindžarlipe. Niko nikas na ka šaj te pomožini. Jedino tiro životo akate so ćerđan Allahese subhanehu ve teala, onda mora te ova taro odola save ka roda ki ispravno adresa o pomoć avdivesake, dok jam dživde, hem tajsa ka iklova anglo Allah subhanehu ve teala. A tajsa šaj te ovel sig. Šaj neko tajsa, šaj te ovel, mislinava o kijameti. Odova kijameti šaj te ovel tajsa nekas. Sar o kijameti? Ja, ja, ja. Nekas da šaj te ovel tajsa. Sose, phenđa o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem: "Men mat, fekad kame kijametuhu." Ko merela, olese alo kijameti. Olese alo kijameti. Odola manuša so mule anglal amen, mo dad, tumaro dada, čhave, phrala, olenge već o kijameti ine. Olenge, na so ine već, nego počminđa olenge kijameti. Ađahar phenđa o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. I odolese phenela o phral, angleder se te avel o meripe, te sredina amaro odnos, hem amaro ugovor Allahese subhanehu ve teala. I šansa tani akana avdive hem me šukar. Akava masek. Se apana vaćera, akava masek o Allah tebareke ve teala dinđa amen taro piro milost, piro rahmeti te da ćera le. Amen džana da isi manuša save nane, ine okova Ramazani, akava Ramazani nane dživde. I Allah dinđa amen taro piro šukaripa, birinđa man hem tumen akate, niko nane amen garancija da kana ka ava akava Ramazani dživde, da ka ćera o Bajrami. I ama i šansa da avdivesara te namestina amen. Te odlučina amen. Bizo namazi Ma te la o drumo te irana ko Allah tebareke ve teala. Sose, sar nane sreća akate bizo namazi, okorin uopšte na ka ovel nesreća bizo namazi. I molinav Allah subhanahu ve teala, Allah azze ve dželle.